maualuga i lau faamaisega, o lau tausiga i le tatou atunuu. Faatalofa atu i tulaga mamalu ma tulaga aloaia. Faafetai foi i lou talivalau foi i le faatalaula atu o le tatou kalana. Faalauiloa foi ia fuafuaga fai aemaise o le tatou faamoemoe e pei ona aumai nei le tamisaga lona 34 le Vailima Marist Sevens. Ia, faafeiloai atu i outou mamalu i le taeao fou. Malo le soifua, malo le folau. Ae ou te masalo le tatou feiloaiga lenei o le tulaga lava i le faalauiloaina foi o le o taamisaga lenei a Malisi. Ia, e le o malaia foi i le tulaga e pei ona i ai sa i ai fuafuaga e faataunuu i le vaiaso lenei, 25 ma le 26 o Fepuari. Ia, peitai ane o lea sa afaina foi si o tatou atunuu e pei ona i ai ia poloaiga foi ma sa o le faamai. Ia, lea ua liliu ai foi le tofa i le tatou Pulega, ia aemaise foi o le Komiti Faatonu ina ia tolo atu mo le isi masina atoa. Lea la ua fuafua nei e to atu i le aso i le 25 ma le 26 o le masina fou pe a tapu le ola o le soifua ma le ola. Ia, o le isi vaega e masalo o le a saunoa manino i ai le susuga i le Tournament Director, le susuga ia Tapau Alex, ia faapea foi ia faaopoopo atu ai le afioga ia Galumalemana Uilafonoa, o si Peresetene, masalo o lo o tauteau mai nisi o le Komiti. Ae o le agaga lena ma faamoemoe lea sa faapena ona faalaua atu foi i outou mamalu. Ia, o le isi vaega e ao ona silafia, e le toe na ma le laina ua le o toe na o le taitoafitu. Pei sa masani ai e amata lava e pei e ave taulai lava le vaai o le sevens. Peitai o le tausaga lona ono lenei, se i uma faapupula atu pea e le Afioga Taupau ona faailoa atu. O le tausaga lona ono lenei o le ua faaigoaina nei o le Marist Sports Season. So, o lo o tauaofai ai totonu ia taaloga pei o le amata lava i le taitoafitu i le amataga o le tausaga, ia o lo o i ai foi le kalena ua uma ona faatulaga. Ia o lo o i ai totonu le Rugby League, o le touch, rugby touch, o le boxing, ia faapea foi ma le netball. Pei ona silafia o lea foi ua i ai le au netball a le kalapu Malisi. Ia o vaega uma ia sa silasila mamao foi i ai le kalapu. Ia e le gata ua le na o le taitoafitu ma le lakapi, ia ua faalautele atu foi le vaai a le kalapu i isi foi sports clubs e auala atu ai le auaunaga. Ia aemaise lava o le faaleleia atili o tulaga i mea tau taaloga i totonu o le tatou atunuu. So mo le silafia la foi lea o le Malisi i le taimi nei e le toe na o le lakapi, pei ona sa lauiloa ai. A lea foi ua mafai ona faalautele atu i tua le silasila foi ma le vaai a i latou foi na amataina lenei faamoemoe. I lea foi ua matou omai matou faaauau atu, ia mo le silafia foi o lea e fou le matou laulau. Lea ua matou tauaveina nei le laulau mai le tausaga fou, a le tausaga ua tuanai atu sa tauaveina foi e nisi o tamalii o lenei kalapu. Ia ae o lo o matou faaauauina pea le tulaga lea i le sport season ona e tele lona taua ma lona aoga foi, aemaise lava le tulaga i faagatama i totonu o si o tatou atunuu. So e ui lava la o lea ua lofia tatou i le faamai ma le tulaga o lo o i ai nei, ia ae o le naunautaiga, ua ala lava ona sa fefulisai foi finagalo o Komiti ma i latou foi o le sa a le kalapu ina ia tolo atu le faamoemoe lea e tele lava finagalo agai ia Iuni, ia po o se isi aso talafeagai aua o lea e fetaui ma le 60 o le tatou atunuu. Ia e ese le tilotilo na vaai agai i ai le Komiti. Atonu e aoga le polokalame lenei ma le taamilosaga lenei, tulaga foi lea e toe tau lifi ai i luga le spirit o le tulou le gagana ua faaaoga, ona ua leai se mea foi lele ua lou uma le ia tagata uma i le taimi lenei ona o le tulaga i le faamai. O le ala la lea na ala ai ona naunau pea le kalapa ina ia faaauau pea le faamoemoe i lenei foi masina o le a agai atu i ai, ina ia toe tau tulaga foi tau faafiafia tagata, ia ma i ai foi nisi mea fou ma nisi mea lelei e tutupu i totonu o le vailiu lea e i ai tatou aemaise lava o le faamai. Ia ma le isi tulaga ua le mafai ai ona tolomao atu i tua, ona e le o iloa i ai le tulaga i le faamai. Aua o lea ua moi ua faafetai ua alofagia e le Atua le tatou atunuu, ia e le iloa lava, ia lea ua afaina mai ia tatou uso i Amerika Samoa. So, o le mea lena lea sa tilotilo ai le Kapeneta, ia sili ai ona faatea le tatou polokalame ma le tatou taamilosaga i lenei tausaga. Ia ae pei o nai vaega ia lea ua ala ai ona mafua le tatou faamoemoe i lenei taeao, ae masalo o lea o le a tuu atu i le Susuga i le Tournament Director, Susuga ia Taupau, o ia lava lea sa nafa ma le tulaga i lona tapenaina o le faamoemoe i vaega uma. Ia masalo e isi e le o vao mai, ae o le Afioga ia Taupau lea ua outou fia aloaia e fai ma Tournament Director o le tatou Sevens, ia aemaise foi o le faagasolo atu i le faaauauina o le tatou sports season i lenei tausaga. Ma le agaga faaaloalo lava. Ia, faafetai i lau Afioga i le Peresetene mo le avanoa. Ia, toe avea foi lenei avanoa e toe faatalofa atu ai i le tatou vasega tusitala i lenei itula o le aso. Faafetai tele foi mo le taliaina o se faatalapula atu, ia, aua se tatou feiloaiga e faailoa atu ai ia tapenapenaga a le kalapu taalo Malisi. Ia, e pei ona saunoa le Afioga i le Peresetene, ia, o le tausaga lenei, ia, lea e faailoga ai le lona 34 o tausaga talu ona faavae le taamilosaga lenei e le kalapu taalo Malisi. Ma o le tausaga foi lenei lea e faailoga ai le 6 tausaga talu ona faatino le faamoemoe lea e pei ona saunoa ai le Afioga i le Peresetene, lea ua matou taua o le sport season. E sa taulai lava le tapenapenaga ma vaaiga i tausaga ua tuanai na o taamilosaga e toafitu. Ia peitai o le 2017 lea sa ae se tofa i le Komiti Faafoe ma le kalapu ina ia faalautele le matou ia fesoasoani i tatou asosi taitasi ina ia faatino ai nisi o taamilosaga. Lea la ua i ai le faamoemoe lea ua taua o le sport season i lona tausaga lona 6 lenei, ma o lo o i ai uma ia taaloga e pei ona taua e le Peresetene. Ae pei o le taamilosaga taitoafitu lava, e pei o i o le faatumutumuga lea o le tulaga lea o le sport season. Ia, o le tausaga lenei e pei foi ona taua e le saunoaga a le Peresetene, ia, o lea sa, o taeao lea sa tuu e faatino ai le faamoemoe lenei, aso 25 ma le aso 26 o Fepuari, peitai ona o tulaga vavao, ia, sa tatou feagai, ia, lea foi la sa toe iloilo ma aumai foi se fautuaga i nisi o itutino o le Komiti. Ia, lea la ua autasi ai foi ia ma finagalo ai foi la le Komiti Faafoe, ia, o le aso 25 ma le aso 26 o le masina fou o Mati. Ia, o lea la faatinoina ai le tatou taamilosaga lenei lona 34, ia, o le a faataunuuina foi i le malae taalo o Apia Park, i le tatou malae taalo faava-o-Malo lenei. Ia, o le tausaga foi lenei, ia, o lea foi o le a toe faaauauina le faataotoga o aau taitasi. Pei ona silafia, o le 2020 lea sa agai ai foi le Komiti ina ia taumafai e ogatasi ia tapenapenaga ma fuafuaga ma le faataotoga o le taamilosaga, ia ma tulaga faava-o-Malo po o international standards. Lea la sa faaaoga ai loa le format fou lea ina ia ogatasi ma tulaga pei o lo o faatino ai le faamoemoe i le HSBC. E na 16 lava au. Pei ona silafia ia 16 au alii, lea ua maea ona iloilo ia ma la tausinio o lenei tausaga, ia ae 6 au a tamaitai. Mo le faatulagaina o au, ia o le top 8, ia po o au pito i luma valu a alii mai le tausaga ua mavae, ia o au na e okomeki lava ona qualify pe agai e maua le latou avanoa mo le tausaga lenei. O isi loa au e valu i lalo mai, ia o au la na o lea sa iloilo totoa e le Komiti. Ia ma ua maea, sa maea foi ona faataatitia ia alafua ma aulape foi ina ia maua foi le tulaga lea ina ia sopolia le taamilosaga, aua ne i aua ne i taulai na o se unit se tasi, ina ia maua le avanoa i isi a tatou au o lea e o faamauina pea i tausaga ua tuanai, o lea lava e auai i taamilosaga a le iuni ma latou, ma o lo o i ai foi le agaga i faaauauina le latou atinaega o le taaloga. Ia tulaga foi na o lo o i ai le tauvaga tamaitai, o lo o i ai foi le agaga maualuga a le Komiti ina ia faatino pea le taamilosaga tamaitai, ma e ono foi laau o lea o le a tausiga i o i lenei tausaga. Ia ma sau foi se taimi ona faailoa atu lea o au a alii ma tamaitai. Ia pei foi ona saunoa le Afioga i le Peresetene, ia o lo o i ai foi fuafuaga e tuu atu se talosaga i le Komiti Faafoe o le Tutoatasi, ia e ona aloaia ai ia faamoemoe uma nei o lenei tausaga, e ia lavea i lalo o tapenapenaga ia po o faamoemoe foi ia e patipatia ai le 60 tausaga o le tatou Tutoatasi. Ia o au la o lenei tausaga, ia pei ona silafia o 16 aualii, ia o aualii lea o le a tausi o ia i le mo le ipu autu, ia lea ua foi ua taua o le Tupua Fred Wetzel Memorial Cup, ia ma o lo o le a toe see mai le au lea o le Art Constructors Laulii Lions, o latou lea lea e puipuia le latou salipini mai le tausaga ua tuanai atu nei. Ia ona soo atu laia o le tatou au o le Tepatasi, ia o Moataa, o le Art Constructors Tamauli, PPE Vaiala, Vailima Marist St Joseph's, SCP Apia Maroons, ia ma le Lupe Siliva Sapapalii. Pei o au na o le top 8. Ia o au loa la lea ua maea ona iloilo, ia e latou te tausinio i avanoa e 8 o lo o totoe. Ia lea o lo o i ai le tatou au mai ACT Scopa, ia o le Lulu mai Vini Ulutogia, o le PSL Satalo, Pacific Easy Safotu, Pacific Freight Siumu, SSAB Soso Ese Samatau, Saint Pierre Malotau, ia ma le au o le HJ Kyle Moso. Pei o le agaga foi lena a le Komiti ina ia faasafua le avanoa i tua atu. Ia lea ua matauina o lo o maua ia avanoa ia o isi a tatou au i tua atu, ona o le tausaga lona lua lenei, o le a le mafai ona auai mai foi se au mai fafo, aemaise foi ia tulaga masani. Lea foi la ua taumafai le Komiti ina ia faaaoga lenei avanoa ina ia tausinio ai pea alo ma fanau a le tatou atunuu, ina ia, a o le a lava le taimi e toe tatala ai alavaa ma faigamalaga, ia o lo o lava tapena foi ia tatou ia tama tama taaalo. I tulaga o aua tamaitai, ia o le au lea o le SCP Apia Maroons, ia o lea foi la aumai e puipui le latou salupini, ia le ipu autu lea ua taua o le Cynthia Wetzel Memorial Cup, ia ma o lo o tausinio ai foi ma le tatou au lenei o le No Idea, o le Striders, Laoso, Tepatasi, ia ma le au mai Mulifanua Jaws. E pei o le faataotoga la lena o tatou au o lenei tausaga, ma o lo o i ai foi faamoemoe i vaiaso o le a loma nei, ia o le a i ai foi isi faalauiloa ma fuafuaga a le Komiti, ia o le a toe logoina atu foi, ia aua foi tapenapenaga o au taitasi, ia aemaise foi le tatou vaega o Tusitala, ia mo le nofo silafia pea, ia aua faamoemoe ia o lenei tausaga. Pei o se faataotoga atu lea o le taamilosaga lona 34, ia o lea foi ua toe taua o le 34th Vailima Marist International Sevens, ia mo lenei tausaga ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai lava mo lenei taeao fou tatou feiloai foi i le malu nei, ia aua foi le faalauiloaina foi o le taamilosaga Marisi. Ia lava nisi o vaega na ua tele ina talanoa atu ai le Peresetene ma le tatou ma le Tournament Director. Ia e pei e sao ia faamatalaga foi nei o le faamau nei i totonu o Samoa foi nei 34 tausaga talu ona faavae ia le taitoafitu nei a Marisi. Pei o se mea lea e taulai mai le tele o tagata foi nei i lena vaitaimi 1988 na amata ai le taitoafitu nei a Marisi. Ina pe fai la sina faamatalaga foi nei mo le history o le tatou Sevens, ia ia pei o le taimi lenei ua le ua faigata ona toe aumai ni tama taaalo foi nei ona ua profesa le taaloga taimi nei i le 1996 le tausaga lea na amata ai ona profesa taaloga nei lakapi. Ae mai le 88 e oo mai le 95, 1995, o le va lea pei sa aumai ai e le tele o kalapu ua tautaua i totonu o Samoa, pei o Moataa, o Apia Maroon, o Marisi, o Vaiala. Faapea na aumai ai guest player foi nei i fafo, ia tama taaalo tautaua foi o le Blacks, ia faapea foi ia le Wallaby a Ausetalia i na taimi, ia, taimi na, ia, vaitaimi na sa matou taaalo ai, sa i ai la le vaega lena. Ia pei o le faasologa mai lena o se tulaga foi lea maualuga ua sa oo i ai le taumafaiga mai a Malisi i na taimi. Ia oo mai la i le taimi nei, ia pei ua sa faafaigata lava ona toe aami mai ni tama tautaua foi nei o le lakapi mai fafo, talu ai ona ua profesa le taaloga. Ia lea lava sa masani lava ona aumai isi au mai Niu Sila, ia pei o au na ia second division o first division foi nei o vaega na lea e taumafai i luga i oo i luga i le Open. Ia ae pei o taimi na latou ia sa toatele lava ia All Blacks sa omai i inei. Ia ae le gata foi la i lenei vaitau, ia o lea lava e omai mai nai au mai fafo, ae ona o lenei vaitaimi o feagai pea le lalolagi ma faamai nei, pei o le tulaga lena ua mo le silafia e le tatou atunuu foi nei, ua le mafai ona omai au, ona o le faamai pei ona o foi a omai lona uiga e foi nei isolate po o le 3 vaiaso ia e leai se ia tulaga na, ia a o le tulaga nei i le taimi o tapenaga o le Title 7 lea e i ai i le taimi lenei, ia o lo o faapea lava ona gasolosolo lelei. O le pikiga foi o pei ona outou silafia lea ua lau atu au, o au ia lea e lea e atoa ai le 16, o au uma ia sa piki mai i le taamilosaga lea a le Iuni Lakapi lea sa fai a le Vodafone Sevens lea na fai, ia pei o i ina sa piki ai ai le Komiti foi nei ina ia piki mai ai la le isi le top lea, le top 8 lea ina ia faaatoa ai le 16. Ia ae le aoga na faafetai foi mo le fesoasoani mai foi o matou paaga ia pei o silasila mai ai, ia ua agalelei lava nei mea o paaga foi nei matou te faifai mea faatasi, ia le manuia le matou faamoemoe. Ia ae tatalo atu foi i tatou i tatou atunuu foi aemaise foi o au taitasi a lea atunuu ma lea afioaga i Tonga, tapena lelei mai le tatou faamoemoe i le tatou Title 7 lea e faaiu o Mati. Ia, talosia ia ia avatu i ai lo outou soifua ma tatou ola foi i lea aso faamoemoega o le Title 7 a Malisi, ia faasolo atu ai lea ma isi foi taaloga o lo o i totonu o le polokalame o lenei tausaga. Ia faamanuia tele le Atua i lenei aso ma le tatou mafutaga. E i ai se tulaga ua pau foi ona faailoa atu, o le taamilosaga foi i lona 34 vailima kalapu taalo a Malisi i lenei tausaga, ia o le a mafai foi ona faasalalauina tuusao atu ia i le tatou alaata lenei o le TV tasi. Pei o le tatou alaata lea, ia lea ua faamanuiaina, ia o le a galue vaavaalua foi ma le tatou Komiti Faafoe, ia e mafai ai ona faasalalauina tuusao atu lenei taamilosaga i laoa ma maota foi o le tatou atunuu. Ia, i lenei tausaga, pei o se tulaga lena e toe faaopoopo atu ia i le tulaga o lo o taoto ai tapenapenaga mo lenei tausaga. Ia, o le a tuu atu le avanoa i le tatou pe i ai ni fesili, ia ae le i faamanuia le tatou faamoemoe. Se fesili faamolemole. Na i ai ni au foi le mai fafo na faaali mai sa latou fia auai i le taumafataga lea na fai ona o le Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, e pei o le tulaga lava na ma o tulaga masani foi ia o taamilosaga i tausaga ua tuanai, e i ai pea au e auai mai fafo. Ia, peitai e pei ona faailoa atu, o le lona lua lenei o tausaga ua le mafai ai ona auai mai se au mai fafo, ma o lo o sa i ai au na faailoa mai ia le latou fia auai, aemaise foi au tamaitai. Pei ona silafia ua 3 tausaga sosoo ma le Malo le au lea Aukilani mai Niu Sila, o la i le taamilosaga tamaitai, ma sa faailoa mai foi le latou fia auai i lenei tausaga. Ia, peitai foi ua le mafai ona o tulaga tau vavao o lo o i ai i le taimi nei. Ia, ae talosia ia le tausaga fou, ia, aulia atu, ia ua mafai ona auai mai nei au, ia, aemaise foi au mai Fiti, pei o le isi foi na atunuu, ia sa faailoa mai ia le latou fia auai i le tatou faamoemoe i lenei tausaga. Faafetai le faalogologo atu nei au tamaitai i Atumaa. Pe i se mafuaaga toatele atu ai au alii nai lo au tamaitai, is it because toalaiti au faaula pe maua e laitiiti le avanoa ua tuu mo tamaitai e faatele ai? Ia, faafetai mo le fesili. Ia, o le tulaga lava ia o le taamilosaga tamaitai, pei foi ona silafia, o le 2018 lea sa auai atu ai le taamilosaga tatuu i totonu o le taamilosaga lenei a Malisi mai lona 34 tausaga o le 2018 sa tuu i totonu o le faamoemoe atoa lenei taamilosaga tamaitai ona o le fesoasoani lea po o le sao lea kalapu i le rugby union po o le tatou rugby Samoa, i latou ia faamoemoe toe atiae le au tamaitai. Ia pei o au nei o lo o tausaga o lenei tausaga, ia na o le pau nei o au o lea o lo o maopoopo ma lo o i ai teine ma teine ma latou pulega mo lenei tausaga. Sa faailoa mai foi ia le fia auai o isi au, ia peitai ua le talafeagai ma tulaga tau aoaoga, ia aemaise foi o lo o toe amata ia nisi o faamoemoe, ua le mafai ona le auai mai. Ae pei o le taimi nei i lona faataatiaga, ona o pau lea o au o lea e maopoopo lava ma o lo o matauina o auai pea i le faamoemoe a le tatou Iuni Lakapi. Ae pei e le o i ai se avanoa foi lea faaitiitia le avanoa e tausinio ai ia tamaitai i le taamilosaga lenei. A se faaopoopo atu lava i le tulaga lea pei ona fesiligia, o au ia e ono ia i ia tamaitai, ia o le Peseta lea i totonu o le taamilosaga lea sa fai nei a le Vodafone. Ae e le i faapea foi la ona taofia ai foi la le Iuni Lakapi na tatala le avanoa foi nei i au uma a tamaitai fia auai i totonu. Ia peitai ane, ia, e pei o faafitauli na na i ai ma nisi au e le auai mai, ae na tatala e leai se limiti foi ia, sa tatala i tua i le Iuni Lakapi ia le avanoa i tamaitai. E le gata i ina i au a tamaitai, au foi a aoga. Ia, pei la tulaga la na ua le manatua ai la le tulaga lea e omai au totonu. Ae o le tele o au ia le foi e talu ona faavae mai le le tonu le a le lakapi Samoa, le ono a au ia nei e le i totonu. Ia, o le mea foi la e matou, ma te le o taofia foi la le tulaga lea. A faapea e i ai tou au o taumafai mai e fia omai i ai, e tele le avanoa e faafesootai mai ai ia le tournament director. Ia, a faapea e mafai ona outou faamautu se au tamaitai i lenei au tusitala foi i lenei fa vaiaso e tapena atu ai. E faaaloalo. O le a le, na faigofie le tou faaiuga e faia le tausaga lenei le Aso Taalo, aua a fika i ai, lea ua fia tausaga e le o mafai ona matala atoatoa ia atunuu ona o le faamai. Ae a fika foi i se isi itu, o le taamilosaga lenei sa tele ina piki mai e selectors a tatou au ia tagata taaalo, tama taaalo. Ae a tilotilo la i le tulaga lea ua i ai nei, ia na taitoafitu lava la pe lea i fafo i le taimi lenei, ua seasea o ni malaga. Na faigofie ia outou tulaga lea, a, o le tilotilo foi lea i le itu ia, o le e faia pea le taamilosaga lenei ma Aso Taalo, ia po o le tuu loa. Faafetai. Masalo o lea sa taua foi i le taimi ua sola, sa umi foi se taimi o fefulisai faalaau mamafa i le Komiti aemaise lava le kalapu le vaega lea. Ona o tulaga nei e fai o le le auai mai o au mai fafo, lea lava e ala ai ona tau tatou taamilosaga o international standards. Ia ae faamo'i i le saunoaga, o le taitoafitu lenei pei sa ave i ai le tulimatai foi lea a faiaoga e select ai tatou au lea e agai i fafo. Lea lava la e faaauau mai e oo mai lava i le taimi lenei. Ae o le tulaga e pei ona taua, e le i faigofie, aua e le gata i le, ia pei ona fai atu i le taimi ua sola ua pei ua leai se spirit foi lea i tagata ua oo ai i mea so o se ituaiga mea lea lava e aliae i tulaga i le taimi lenei. Ae o le mamao ma le tilotilo a le Komiti, o le tulaga lea e pei ona taua. E pei a lea e look forward le tagata pe a faapea lea ua amata nei ona faalauiloa, o le tatou taitoafitu lea e tupu i le masina fou. So e mafai foi la ona mafaufau i ai le isi tagata pei foi lea ua leai lava ni mea e agai i ai. Oh, Sevens la lea. Te pei o le mea sa i ai i aso ia. E look forward uma tagata uma i Sevens nei ona e le gata e fai e maua ai tagata fou e tilotilo lea o le a omai mai fafo. Ia, a o le tulaga foi lele i le lagolagoina o kalapu taitasi o nuu ma afioaga, ia o le isi lena vaega taua. Ia e pei ona faailoa atu, e le mafai ona faataunuu faamoemoe nei pe a na leai a tatou paaga ma i latou e alolofa mai i le faamoemoe lenei. Ma e le i taofia foi e faamai nei le tulaga i le naunautaiga o le kalapu, e pei ona faailoa atu, e tele le feau lea e taumafai e momoli atu. O totonu foi o le taamilosaga lenei o lo o afifi ai totonu le taui ai le message lea foi lea pei o le tulaga i le faamalositino. O le tulaga lea o le isi a matou anavatau tauave lea i ai o le tulaga lea i le taofi o le sauaina o tina, o fanau. I le tulaga lava lea lona, a le faataunuuina le tamisaga lenei, masalo e tuai foi se taimi ona kiliva atu le message lea tau faatala le kalapu taalo Malisi. Ia ma e manatu foi le kalapu e amatamea matou i le taimi nei, ina ia toe lifi mai foi pe lalaga mai le mafaufauga taalo o isi foi kalapu a tauauina o atu le faamoemoe ona o le faafitauli e pei ona silafia i faamai. Ia ma le agaga faaaloalo. Faafetai. O fea le tulaga foi lele o lea manatua tatou te le o see mai lava ma puipuiga o le COVID. O lea e level 1, level 1 e encourage lava le wear o le mask ma faaeteete i tulaga uma. O le a se tilotilo i ai? O se fea le taamilosaga i lea itu pe? Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, pei o tulaga foi ia sa iloilo foi ma sa oo ai foi le fetuutuunaiga a le Komiti ina ia o le a lava ia aso o le a toe tolomua i le faamoemoe, ia, ae o le tulaga taua ina ia comply ia pe faamalosia foi ia tulaga po o vavao o fuafuaga a le Malo. So a uma la fuafuaga o le a faataatitia i le taimi lea ae oo atu i le faamoemoe, ia o lena foi o le a mulimulitai ai le tatou Komiti Faafoe. E le o i ai se agaga e faapea e le lagolagoina ia faamoemoe o vavao foi a Malo, ia o le matou ia faitauga ina ia matou usitaia ma matou lagolagoina faamoemoe pe a oo atu foi i lena taimi ua i ai se isi tulaga. Ae o lo o fautuaina foi e le matou Komiti ia nisi o vaega e moomia ai ona tapena ai ma ina ia ma ia mautinoa o lo o saogalemu foi le faagaoioiga ma le faatinoina o taamilosaga i lenei tausaga. Taamilosaga la le tausaga lenei o lea e maua atu e fa lava taaloga. E pau ia o taaloga pei nisi taaloga faaopoopo atu e ese mai le lakapi liki, o le touch, o le boxing, ia ma le netball. E i ai nisi taaloga i totonu o le taamilosaga? Rugby sevens. Ia ma le tatou. Sala e lima ituaiga taaloga ia la a faatino. Ia mo silafia foi e outou mamalu o outou au faasalalau, o le Malo foi le isi matou paaga e i ai nei. Matou foi la matou faalogo mai i le mea e fai mai le Malo. E pei ona saunoa le Peresetene i le amataga, o le vaiaso lenei foi e fai le fitu. E le tapena mai lava la le kalapu mai le tausaga te'i nei sau mai ia Ianuari. Ae ina ua sau le mea ia Fepuari e lockdown tatou, sa matou usitaia lava le ona matou faalogo lava i le mea e fai mai. Ia na la taofi ai loa ia le sau ia le lockdown, ia ma talanoa loa la i le Komiti, e le taitai ona fetaui ni le toe ae i le tatala o le lockdown, ae toe tasi lava le vaiaso lea e le o tapena au, a ona e manaomia foi e sponsor le quality performance a au taitasi ina ia worth le latou sponsor ina o le matou faamoemoe. Ae pei la o le taimi lenei, ia a faapea foi la e te i ua oo atu ia 25, 26 o Mati ae toe oso mai se isi lockdown o ia, e taofi foi e matou taaloga e faatonu lava matou i le Malo. Ma le faaaloalo lava. Faafetai lava. Pe i ai se isi faafesili? Ia, manatu o lea ua lama faaiu tatou feiloaiga i lenei foi taeao na liugalua. E o le moni lava ia e le mafai e le kalapu taaloga Malisi ona faatino le faamoemoe lenei pe ana leai foi le alofa ma le agalelei, soosoo tauau mai foi o tatou sponsors. Aemaise lava i latou e le o matutua i tausaga uma le agalelei mai. So e momoli atu ai foi lenei avanoa e faafetai faapitoa atu ai foi i tatou sponsors uma lava. Masalo o se taimi foi o le o lo o i lalo o le polokalame faalauiloa foi ia ma le tulaga i feiloaiga ma sponsors. Ia, ma tatala aloaia ai lenei faamoemoe pe a faapea e tumau pea le alofa o le Atua i le tatou atunuu. Aua e leai lava se loto e faia pe a faapea e oo mai i taimi faigata faapenei. Ia, ae pei ona faailoa atu lava i le taimi ua sola, ia, o le agaga lava lea na ala ai ona taumafai le Komiti e faaauau pea le faamoemoe ina ia toe gata e lifi i luga le sipiga foi la ea o tagata. Ia ma le tulaga i le le mataitu mai foi o sponsors aemaise latou ua tuu mai latou tauau. So, momoli atu ai faafetai tele mai le Komiti i tatou paaga uma lava e ua faapena ona tuu mai lo latou tauau e lagolago ai lenei faamoemoe. Ia ae le o taofia ai foi pe a faapea e i ai nisi o tatou community o faapena ona fia fesoasoani mai foi. O lenei lava faamoemoe pei ona silafia ua le na o le tatou Sevens, ia a ua lautele silasila le tatou kalapu i nisi o itu uma e fesoasoani i tatou tulaga i mea tau taaloga. Ia, ma e faia lava lenei faamoemoe ma le agaga e ma le faatuatua tele. E talitonu lava le faamoemoe a le Malisi o le avanoa lea ua aumai e le Atua e tapena ai le tatou faamoemoe. Ia, ma avatu ai foi le feau e pei ona taumafai e molimoli atu i tua i le tatou community. Ia, ae toe momoli atu ai le agaga faafetai i lo outou vasega foi, i lo outou sa ma faigata. Ia, faafetai le afifio mai ma tala mai aao i le tatou faatalatalanoaga lenei foi aso. Ia, ma e talitonu foi faamoemoe o le a fesoasoani tele la outou galuega i le taumafaiga foi o le faalauiloaina o le tatou taamilosaga. Lea e momoli atu ai le agaga faafetai, e le itiiti lo outou gapatia foi aemaise o lo outou galuega o lo o fai. E momoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo. Tala foi le fililii ma taape le tua ma le fua i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafetai le Atua i tiute ma faiva i lenei aso, agalelei foi le Atua i le faamoemoe o le kalapu, ia aemaise ia saga faatutumu mea ua faamaomao e tatou sponsors. Ia, ona o lenei faamoemoe, ia manuia lo outou vasega, ia agalelei foi le Atua i le tatou kalapu. Faafetai.